Serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem du kes tên û bisilman bin. Êk ji wana gelek pitir cîhadê ji diketin ji hevalê xwe yê dî pitir yê bi neşata di emelê di xêrê de. Ev kesê her li cîhadê şehîd bîtin. Piştî hingî bi salekê hevalê wî jî dimirîtin. Talhe Xwedê jê razî bîtin va her du kesê te di xewna xwe de dibînîtin. Bêjîtin em çûne ber dergehê biheştê pêk ve em û ew her du neferê pêk ve bisilman bûy. Bêjîtin êk hat û evê ku piştî hingî mirî cara duyê hat mirî evê duyê berê bire jûr û bire biheştê de piştî hingî hat evê destpêkê mirî ku şerê cîhadê de şehîd bûy. Piştî hingî ew bire jûr û gote min jî hêşta izna te bû te nehatiye dan tu bêye biheştê. Û dibêjîtin ez ji xewa xwe hişyar bîm. Ev sehbeta ev xewna hel nav Medînê belav bû û gehişte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Gotê hîn ecêb girtîn mînin ji vê xewnê gotê ma ev kesê cara duyê mirî piştî hingî mirî piştî hevalê xwe yê destpêkê gotê ma Remezanekê nema sax ma rojî di vê vê Remezana heda negirtine. Û çend sicdeyê di bo Rebbil Alemînî birî. Yanî ji vê hedîsê bo me diyar dibîtin ku ev kesê rojiyê di Remezanê digirîtin dê derecê wî ji wî kesî jî bilindtir lê hêtin evê ku şehîd bî û di şerê cîhadê de. Evê he evê Remezanê digirîtin û bi firset bi xwe dizanîtin û delîvê di vê Remezana hej destê di xwe neketin. Ev kesê hedê fezlekê gelekê mezin hebîtin li roja qiyametê û dê di bera gelek kesa bîtin yêt ku belkî şehîd jî bî di rêka Rebbil Alemînî de. Me li gelî bisilmana hikmet vê rojiya heçiye boçî Rebbil Alemîn ser me ferz kiriye ku em hosa xwe tênî û birsî keyn. Erê bes tênî tênatî û birsatî Rebbil Alemînî ji me divêtin yan hindek ders û îbret yê di vê rojiya hede heyî. رب العالمين بيجيتن يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رب العالمين بيجيتن روجية سر هوا هاتية فرض كرن چوا سر قومت بري جهاد بو فرض كرن لعلكم تتقون. دهين تقوى رب العالمين بكن دا ما فيري تقوى بكتن افروجياها افخال نوفخال نتا ابدكو حلالا. وقتی توش خو منعت کی کو حلال نون توش خو منعت کی تو صبرت سد کشی تو ناخوی تفری هندت کتن پشتی رمضان جی کو هندک تشتیت هی نبس حلالت حرام جی دا تو برف و نچی برف وان حرامیت و نچی. چوا تشیای اف خانو و خانه تا وقت انسان بسی و تنید بیتن کو گلت انسان حج خانو و خانات کتن انسان بی خانو و خان ناجیتن انسان یل خو منعت کتن. وصا گناه انسان شیتن بی گناه بجیتن و مع الاسف هندك بلفان گناه توجیتشن افرو جهت فیل کتن لعلكم تتقون. دا فیلش خود ترسیان بن فیل تقوى رب العالمين بن گناها پیلن بلف خیر و طاعت رب العالمين ببچن. هل وصا پیغمبری صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة بأن يدع طعامه وشرابه. پیغمبر صلى الله عليه وسلم أبي آخفنا نحق آخفنا درو آخفنا باطل. يكو دو كسا فكرة بردتن درو بكتن نميمه بكتن. هل آخفنا كان نيا حق بيتن أفكسها خوجه ندتا باش. وهل كسكي عملي باطلي نهليتن عملي بحراميا نهليتن. رب العالمين چه هوجه هندنی نکو تو خانو و خانه پلی خوب برسی معنوی او نینه اوی گناهات کتن وی روژه جی نگیریتن نخیر. بله او روژه های هات فرض کرن دا وان تشتیت هیت خلق دفخونه هلی. اگر تو یه روژی بی و خلط یا جی هر کی خیر روژیاتا چه بوتا نامینیتن. ده خیر روژیاتا بر آوه دا چیتن. انسان ویت روژیت خو مضبوط بگیریتن و چاوت وی بروژی بن دوی وی بروژی بیتن گوهت وی بروژی بنش حرامیه. انسان همیا بگیریتنش حرامیه خو نزیک حرامیه نکتن. بله گلی بسلمانه یا فرأم توبك صادق و نصوح و بله في رمضان هفا بچین. افلو که بریار بدین که ام داخلی في رمضان ها نبیم گنه و. Ev gunehêt me kirî sera peşîman bîn. Hindek tiştêt heyî tu dizanî sada sadê guneh in û tu hind lê ji xwe çênekey tu biçiye di vê Remezanê de van gunehêt he terk key. Şeytan û nefsa te nahêlîtin tu van gunehêt he terk key. Her çende di Remezanê de dê şeyatîn hêne girêdan jî bes nefsa te hind ya pîs e. Nefsa te hind ne terbiyet bîye ser taetê Rebbil Alemînî û hêlana guneha, di Remezanê de jî yê hey berdewam in ser guneha. Şîna vê Remezana he taetê Rebbil Alemîn ve serf ketin, dê bi nivistinê ve gelekê betin, dê rawî te ve mobaylê û Facebooka tiştê ku bê xêr û bê fayde dê serf ketin. Muselselata jê bigire ew muselselatêt heram ku bi navê dînî û navê îslamê û qenatêt îslamî tên ser televizyonê, jin ku zalam tê kel, hindek cara ser kol, destêt wan pêt wan dirîsin, ev ela ser filmê îslamî ye û qenatêt îslamî têne ser, dê bi van tiştê teveyê pîç, belav, bêşol dê dê rojiya xwe bete serî ke ennema yê bi rojî ye. Heramiyê nahêlîtin. Ya fere însan bernamecekî bi xwe danîtin van rojê te de ku bi taetê Rebbil Alemîn ve serf ketin. Wextek bila te hebîtin bes bo dua bîtin. Bila rojeka Remezanê bi ser te ve neçîtin tu dua nekey. Her duayeka te bivêtin bo xêra dinyayê û qiyametê. Rizqê te yekê me daxwaza rizqî bi xwe ji Rebbil Alemînî bike. Te divêtin tu yê berdewam bî piştî Remezanê jî û tu hez key gelek guneha pêlî bes tu neşiye nefsa xwe dua bike Rebbil Alemîn dê tewfîqa te detin. Berdewam bila te wîrdekê Quranê hebîtin. Bizane evê Qurana he çiş te divêtin wextê tu dixînî emelî pê bike. Û ji xêrê diyêt ku mişene xêr ku di vê Remezanê de însan ji destêt xwe neketin. Vêca bi tewbeka sadiq ve berperekê spî veken bo vê Remezana he û da ev Remezana he ji destê te we nederkevîtin û Rebbil Alemîn gerdene hewe ji agirê cehennemê aza neketin sera xemsariya însanî.